Yɛn nɛy tin te kä Europe kiɛ yɛn nɛy te pay ben kä Europe. Ɣöö biɛ ŋäc Europe. Alo mi pay ben thi̱n kiɛ ci ben thi̱n ŋäci wi̱i̱ kɛ. Europe mi ki ci nɛy tin te thi̱n kiɛ dääk ɛn ca dääk kä jɛ ca da̱k kä rɛw. Mi tuɔɔk ni ben thi̱n kiɛ mi ti thi̱n. Europe tëëkɛ wi̱i̱ ti 26. Mi bi kula 27 kä dɔ̱ŋ bi kula ji̱ di̱t. Europe ca da̱k kä rɛw. Ɛ dääk in ca dääkɛ mi pay ben ni ji̱n ɛ pay jɛth kiɛ nööŋ UN. But go̱o̱rɛ ɣöö biɛ liŋ ɣöö ɛŋu lot Europe ɛ? Kɛnɛ ti cieŋ kä Europe kɛ ŋa̱a̱ni. Kä wi̱i̱ tin te kä Europe kɛ wi̱i̱ da̱a̱ni. Europe mi wa̱a̱ lat kɛ thok ruac kɛ cärɛ yɛ ben tiw. Ɛ jɛn thar cieŋ. Wä kä America, wä Canada, wä kä Australia. Ɛ wä wa̱a̱ guici. Jɛn kɛ dhɔr mi. Kɛ nɛy diaal. Australia ɛ family mi jiɛn kä England. Canada ɛ family mi jiɛn kä England. US ɛ family dee la am speech kiɛ ruacɛ ta̱a̱ kä Norway. Ci nɛy ti 6 million kä ji̱ wec ɛmɛ cikɛ wä kä America. Kɛ jɔk kiɛ kɛ juey mi ci ben mi ba lat kɛ thok Norwegian kɛ ba nyɔk kɛ luɔc ba compare kɛ thok Nuɛɛrä. Lɛ kɛn a cɔl i̱ Sabat Daw. Sabat Daw mɔ, cärɛ kɛ guɔl mi wa ci kɔn ben ruɔl Nuɛɛrä kɛ ko̱o̱runi. But kɛ thok Norwegian cɔal i̱ Sabat Daw. Ci nɛy ti 6 million cɛ kä kɔɔth cikɛ wä kɛ America. Mi la liŋi wut mi cɔal i̱ ŋa̱t John Kerry. Bi kä state mi cɔal i̱ Valdres. Valdres kɛ thok Norwegian. Ɛ state mɔ ɛ jɛn state ɛ kɔn ɛ jac thi̱n, ɛ jɛn state ɛ wa duel gɔɔy thi̱n. Cɔal i̱ Valdres, cɛ rɛy ɛ capital city kiɛ ɛ ŋa̱t ɛ state. Te wi̱c cɔal i̱ Pakistan, ɛ jɛn ɛ kɔl ɛ gɔ̱a̱r ji̱i̱dɛ. Ci nɛy ti 6 million cikɛ jiɛɛn thi̱n. Ɛ duul, but the majority bäkɛ ŋuamɔ. Ɛ heart of Norway. Ɛ jɛn lɔc Norway. Cikɛ wä kä America. Te John Kerry mi la liŋi gua̱ndɔɔŋdɛ jiɛn ɛ wänɛ. Diɔ yɛn ɛ te kä US te mi cɔal i̱ Norway state kä America, te kä Minnesota, te Tennessee, kiɛ te kä Texas, ŋäc kɛ jɛ kɛ nɛy te kä America. Cäŋ wa kä state yɛn mi gaatkiɛn ŋi̱eec ɛ thok Norwegian dee wä ruac kɛ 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 thok Norwegian. Go̱rɛ bia ŋäc what going on. Europe ca da̱k rɛw. Europe ti kɛ wi̱i̱ ti 26. Kɛn wi̱i̱ ti 26 ca wi̱i̱ dhieec ca kɛ ka̱m raathin. Kɛn wi̱i̱ dhieec tɔ ci wä duel gɔ̱rä kiɛ ken wä duel gɔ̱rä i̱ ciɛ nɛn kä TV bi la̱t ciötkiɛn. Wec ta̱thi̱n cɔal i̱ Norway, te Denmark thi̱n, te Sweden thi̱n, te Finland thi̱n, te Iceland thi̱n, te Iceland thi̱n. Kɛn wi̱i̱ tɔ cɔal kɛn i̱ Scandinavia. Scandinavia country in English. Tëëkɛ kä Europe. Scandinavia country tëëkɛ kä Europe. Denmark, Norway, Sweden, Finland, Ireland. Alo border kɛn, ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ te ni thi̱n, border yɛn kɛn wi̱i̱ te yɛ kuɛnɛ ɛ Russia. Kui̱ Russia thɔŋ mi kɛ yiër bi wäni yin kä Canada kɛ yiër cɔl Atlantic Ocean. Bi cu wä jak according I speak as Norwegian. Kam na London mɛ tëë yio̱w. Wi̱i̱ kä London kɔn cross ni kɛ boat kiɛ wi̱i̱ kɛ renal. Wata kä Sweden cɛ rɛ jiɛn ni Nordeng wa kä Nasir Town. Wata kä Denmark cɛ rɛ jiɛn ni mi wa kä Yomdiŋ. Wata kä Ireland kä ŋa̱t. Kä wecɛ cɔali Ireland. No, no, ci Ireland. Iceland. In the same, bi cu wä la bɛ cia ni ji̱n kä Russia. Finland cɛ rɛ nyär kɛnɛ ŋa̱t. Wata kä Denmark wanɛ mɛ gua̱a̱ jandin. Naŋ na 8 hour kɛ train kɛ bus. Rɛ nhial 1 hour bä lɛn kä Denmark. Copenhagen, North Zealand, South Zealand, kɛ la jal kɛn dial. Wa, la wa thin. Cɛ wä mi cɔal Hamburg kä Germany. Ŋäcɛ jɛ. Min dee kam yɛ, ɛ Norway, yio̱w te lɛt mi ci te kä Denmark, ci te kä Sweden, ci te kä Norway, ci te kä Finland, ci te kä Ireland. Kɛn wi̱i̱ tɔ ci Norwegian, kɔn Norwegian ni lɛ nɛy kɛ Norwegian crown, Danish crown, Sweden crown. But yio̱w Sweden ɛ kɛn kan kul ŋa̱c. Mi jian ɛ yio̱w Norway, kɔakɛ kɛ kuän kä Sweden, kɔakɛ kɛ kuän kä Denmark. And then ci nɛy tekɛ Euro money. Euro money wi̱i̱ päk nikɛ. Kɛ lo̱k nɛ Euro money. The reason ɣöö lo̱k nɛ ɣöö mi ca na mat dee na ben wi̱i̱da dee kuana ben naŋ dee nɛ duɔth kɛ ɣöö kɔn is money. My message ɛ jɛn ɛn jɛn dhɔli pay ben kä Europe het wul. Nyuɔth ni yɛ location in ɣöö te na thin kä Europe. Nyin buar ti lɛ diɛn kɛ ti yɛn dhɔl nuɔri. Ka kɔn nɛy ti ci ben. Ben nɛy la a dɔ diɛn dɔŋ leny ni run mi ba. Kä kɛn nɛy kɛ lat. Ɛŋu mo yɛn Europe character mi jiɛk? Kuoth yɛn kɛ män. Ɛ lom yɛn dɔŋ män. Kɛ wät gö yɛ ŋɔn ti jiɛk ti ci te thin. Ɛn tɛmɛ wecdan kä TikTok, TikTok, TikTok ɔm wa̱a̱t mɛ. Kɛ yɛn dhɔl Europe tiɛ pay nööŋ. Tiɛ pay nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p Libya bä ran kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kä kɔn yɛn nɛy ɛn ba wec mɛ kɛ 2002. Ta̱a̱ rundi. Ta̱a̱ 22 years. Ɛ ji̱n thil dɔŋ ti yɛ jak ti cäm yɛn kɛ ti. Ji̱n thil inyɛ nuäär ti yɛ jak kiɛ ji̱n thil inyɛ nuäär ti bä nɛy kɛ. Ɛŋu yɛ riɛn Europe? Kiɛ ŋu yɛn nuäär ti kä Europe? Kä pay yɛn ben pan. Kɛn dɔŋ ɛ yɛn cam kɛ yɛn kärɔ. Kɛn muri ya nɛn yɛn kan kä kɔ lum. Ji̱n thil ji̱n warɛgak ni bä, thil ji̱n citizen. Dɔ̱ŋ te ni yɛn travel tɔk mɛ. Yɛn dhɔl la kuäthä. Thil am te citizen gua̱a̱n dee thi̱n, te ni yɛn kɛ travel document. Travel document kä Norway dee yi moc run ti cuɔp kɛ dhieec. Di citizenship ku lo̱c jak after. But mi la ti a ɣaak kä Facebook kɛ TikTok, guɛc kɛ ji̱ kɛ wec, ɛ wec mi ci dibal. Ti guɛc kɛ ji̱. Ba ji̱ monitor kä Facebook, ba ji̱ monitor kä TikTok, ba ji̱ monitor. One day we lɛl ba ben jiökni ji̱ kɛ ba ji̱ kɔn, you are one of criminal. Kä mi ni jɛ advice mɛ wä bia ŋa̱c. Gat cua nɛ yar gat cakɛ ben early. Cakɛ ben kɛ teenager than yɛn. Ɛŋu yɛ riɛn a, ɛŋu puɔl yɛn mäni ti kä Europe, mäni ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti diɛn. But a title ba wä kɔn i̱ Europe. Cam ni kuändu, guic ni warɛgakniku. Go̱ri ɛ nyamɔ, te muɔ̱rɛ raar kɛ jäl, ɛŋu naŋ ithin ɔ? Riɛk ɛ bä ji̱ ciɛ pär wec. A dɔaŋ te kä America, mi ci ben kä Europe, ci wä kä America, ci wä Canada. Ciɛ dɔaŋ bɛ ji̱ nyɔk kuën kä ciɛ bi nyɔk kuën kɛ cor luäŋ. Cam mi ni jɛ kɛ ti Africa ji̱n depressed person. Go̱o̱r ni kuɛn kɛ ci rɔ luäŋ. Ci ji̱n youngest brother child soldier kɛ ji̱n boyfriend. As advice bä kam yɛ. Mäni yɛn dhɔl kɔkiɛn. Kuap mɛn ci ni dhɔl tɔ ci tëë mi ci nɛy luɔt. Wuni please. Europe mɛ ɛ jɛn that cieŋ cɛ rɛ Bentiu. Mi kui̱ yɛn history de cia wä duel gɔɔyä. Kɛn European ni ti̱ti̱ cikɛ stupid ni. Lɛkɛn ya jakä ɣöö bi laak mi̱thi kä lac, mi̱thi kä lac. But cäŋ ca dun lo̱k la wi̱i̱ yuɔr kä Africa. Kä ɣöö kɛn tekɛ background ɛ kɛn ti tekä Australia. Jɛn kɛ wi̱c ɛmɛ ti tekä Canada jɛn kɛ wi̱c ɛmɛ. Tin tekä kä America jɛn kɛ wi̱c. Europe cɛ rɛ Bentiu kä kawaini ɛ thar cieŋ. Mi kui̱ci ɛ thar cieŋ kuɛ Google. Ɛ jɛn thar cieŋ kawaini. Cɛ lɛt kɛ many people different ni. Mɛn kawaini bä kä Australia. Tiɛ dho̱o̱l mi jakɛ lɛt pan kä jɛ. Bi kä Tennessee. Mi ci nɛ ruac ca jɛ tɛ ya. I have my elder brother tëë kä Tennessee kä Nashville. Ca jɛ ŋu no̱ŋ i̱ wänä kä America go̱o̱r ni ni wä dee nɛ wä thin. Ilɛrɛ cɛ wä ca kuɛn kɛ nyɛ nɔ wi̱c jani. Jɛ no̱ŋ a wänä. Cɛ ŋä jɛ Norway peaceful country. Ɛ jɛn kuël te connection kɛ US kɛnɛ Burundi kɛ richest country. Min dee lar yɛ wecɛ mɛ wuni mi ruac ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ ŋuɔ̱t ti la lat di tëë ni amu kukɛ muɔ̱ɔ̱n tɔ luɔc kɛ kɛ thuk ti gööl. Kɛ ɣöö Facebook ciɛ cak ji̱n, TikTok ciɛ cak ji̱n, WhatsApp ciɛ duni. Ɛn thok, ɛn thok. Luɔc kɛ jɛ kɛ thok in ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. My advice dä wuni pal rɔɔdun piny. Aŋu te yɛn ciɛ yaŋ jäpä mi ciɛ yaŋ ya dee kɛ pɛc jɛ jäpä. Nyi mani kɔn palä kɛ kä wäkä kä wa̱i̱ni kɛ nyal mi cɛ yiër cross. Bɛ yu ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ cɛ wä kɛɛpɛ palä kɛ lɛ kɛn wa luny jɔk. Kɛ tëë la kä wa lo̱k kɛ kä wa̱i̱ni kɛ bia biɛn naan. Misbehave biɛn naan lɛ kä wa̱i̱ni ka lo̱k. Ciecä, I came to Norway in 2002. I was a young person. Cä wä duɔl gɔɔy kä kä wa̱i̱ni. Ŋäcä black misbehave. Ŋäcä. Ko kä wa̱i̱ mi kui̱ ji̱ use. Yɔ cɛ thɔk ji̱. Di lɛ dɔ̱ŋ bɛ wi̱cdɛ wä car. Yɛlɛm. Cɛ wi̱cdɛ car nyɔk. Mɛ bi liw. Kä wa̱i̱ mi yɛ jiɔ candak candak. Riey ni kölku. Cu te dream dɔ̱diɛn. Wuni wec mi ti thi̱n kä ciɛ wecdun. La jäli ciɛ ciek mi pay kuɛn mi nyal ɛ ciɛ kɛ̈ɛ̈ mi ya kuɛn kɛ kɛ̈ɛ̈ mi ya kuɛn. Cɛ rɛ teacher mi te experience mi ci kɔn ŋi̱i̱c gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Kɛn proposal kɛ ŋäcɛ mi lɛt. Nyam mi pay kuɛn kɛ kui̱cɛ dhɔr mɔ dɔ̱ŋ ba la ni jiäkä. Kiɛ bä nöŋ ni jiäk nath la päl ɣɔt piny. Wuni cia Europe bä jar kɛ bändun. Yɛn dhɔl pay ben kɛ Libya kɛ what going on. Ma nyiekun. Amäni kɛykun. I̱ mëë ci Europe mɛ ca dee ben yar. Kuan i̱ ti bä early. Kä wa̱i̱ni ŋa̱ckɛ ni kä cakɛ lɛt kɛ kɛ kɛl. Go̱r ɣöö bi cu tek cu la ni nyin ɣaak ɣaak ni nyin nuäär. Go̱r ɣöö bi te määth kɛ kä wa̱i̱ kɛ ɣöö ti dhɔriɛn. Cäŋ ci la luuth biɛ ŋal jɛ kɛ ɣöö ti friend. Kä wa̱i̱ la ji̱ a guic mi määth bɛ ji̱ yu follow kä Facebook du, bɛ ji̱ follow kä TikTok du, bɛ ji̱ follow kä WhatsApp du. But cɛ lɛri. Ka̱mä ni yɛ secret mɛ. Cɛ lɛri. Dɔŋ mɛni te kä Africa mi kɔn yɛn. But mi ca yi nööŋ a nööŋ i̱ ciek wanɛ mɛ gat cɛ gua̱a̱r. Ciek mɔ ni ɛn jɛn bɛ ŋa̱c i̱ cɛ rɔ nööŋ kä riɛk. Kɛ ɣöö bi lät yɔw ti jäk bikɛ jäk. Ɛ jɛn guic i̱ kɔn i̱ tin te kä Western world ci nɛ rɔ kuɛn kɛ ɣöö 50-50. Kualɛ nööŋ nɛy ti te thil duɔ̱ɔ̱r nɛy ti bä kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ni ben kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ni survivors go̱o̱rkɛ ni kuɛn. Ɛ jɛn kukɛ lat a guic i̱ kɛ bɛ important cikɛ bɛ important. They need what they want. Alo gat mi luethä kä man mi ciɛ kɛp ji̱ ram mi cɛ thi̱n bi jäkä ji̱ cɛ ji̱ anhɔkä. Bɛ ji̱ nhɔkä on time mi cɛ riaŋ mi ci ca kɛ thuɔ̱k ŋi̱cɛ man ni kap te nikɛ. Cin kuɔth ni yɛ yɔ lat ni yɛ the reality. Wuni yɛn luɔcɛ wi̱dun piny. Cuarɛ te yak yak ciɛ yaŋ la rɔ. Lueek ni yɛn dhɔl diaal tin te kä Europe. Sorry, yɛn cal soldier. Kɛ yɛn dhɔl kɔŋ yɛ ciötkun mention. Thop ni a other example thil mi luɔt kä yɛ. Lueek ni yɛn diaal. Ɛn ɣöö cieŋ ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn tekɛ wat kä bi thok ŋa̱c. Päl ɣöö ŋi̱c thok li̱thni mi kui̱c thokdiɛn ti kä Germany, ti kä Spain, ti kä Denmark, ti kä Norway. Ɣöö ba yi improve kä Norway kɔn ni thok Norwegian ni ŋa̱c. Cäŋ jäli PhD mi te tuɔ̱ŋ liɛlu. And nothing. Cäŋ ti kɛ master degree mi te tuɔ̱ŋ wi̱i̱du and nothing. And you have to learn the law of this country. Mi ciɛ ŋa̱c kä ci tekɛ mäthni duɔ̱ɔ̱p bɛ wuŋ. Jɛ la lar kɛ ram mi ci kɔn tɛth piny kɛ nhiam kɛ ram bɔ gua̱ŋ wä kɛ thi̱n. Ɛ cäŋ biɛ cop bɔ la jɛ giɛ cɛ lɔ̱ŋ. Yɔ ku yɛn jal wä tuɔk bia kul wä cu wi̱c kɛɛl. Just a example. Mi kamɛ yɛ. Cuarɛ cɛ yak yak. Wec mɛ cɛ yak yak gɔr. Riw run cɛ ɛn kä thi̱ji̱n. Do you think mi la ruac kɛ Facebook ci? Ciɛ mɛ liŋ ni dääpä ni mɛ ba kän Norway. I̱ ca ŋä mɛ yɛn kä thi̱ji̱n. Kä why? Kä Africa why ɛn trouble maker? Why? Ŋuɔ̱t ti lɛl kɛ silsil. Kä mɛ ca yɔr kä Facebook, mɛ ca yɔr kä police, but mi ti kɛ riɛk kɛ pay wärä wä mɛ tämɛ. Ɛ cäŋ ca wa attack ni ji̱ te ni ji̱n kɛ cuɔ̱ŋ. Ba dhil lip mɛni pay wärä wee thar ba kul woc. Köötin kun a head ɛ personal number ru. Kɛ ba lath ba kul guic ɣöö ji̱n ci duɔ̱ɔ̱k kɔ lat kiɛ ji̱n criminal bi duɔ̱ɔ̱k mi dɔ̱ŋ lat. Cikɛ ŋuɔ̱t kun ɛ bä yɛn thi̱n thuɔ̱ŋ mi. Ni ɛ bieni ti cäŋ yɛn ɛ guic ɛ ɣɛn bieni gaat ka wa̱i̱ni cäŋ kɛn kɛ. Kä gaat ti gua̱ndɔɔŋnikiɛn kɛ billionaire ni. But ŋi̱i̱c kɛn mi lät kɛn. Yɛn kat cani kɔk i̱ bi̱i̱ kɛ 2000 US dollar kiɛ 500 US dollar. Kä muɔ li̱wɛ kä puɔ̱nydu pɔ li̱wɛ ba i̱ tuɔk raar duel. Ci ŋu ku la̱t? Ci ŋu ku la̱t? Jeli i̱ wi̱i̱ tuar kä kä diaamɛ pim forward pim mi juɔc kɛ ni rol yɛn. Yɛn män ti ca nööŋ dee yɛn bi lar wec mɛ jiäkɛ ji̱ nööŋ ji̱ kä kɛm. Ku gɔɔy wec mɛ kɛn ɛ kɛm kukɛ lɛ ŋäc i̱di. Ti duelu mi te karap cäŋ muɔɔr kiɛ muɔɔr dɔŋ. Bi la i̱ ɣöö Norway jiäkɛ. I myself, I said Norway is the best country all over the world. Kɛ living, welfare, min jɛ kɛ yio̱w ɛ free cäŋ ji̱n dueny. Cäŋ ti gaat, mi ti gaat wäl, di yio̱w ti gɔw di kɛ jɛ kä Norway. Yɔ ci ben thi̱n kä ci li jiɛn bi wä la ni wä jiɛk. Guicɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w Norway kɛ lay wä kɛ thilɛ am jäli yaŋ batha. Cäŋ gua̱n tɛɛr mi cɛ ji̱ jek. Mi cɛ wä ŋuk kɛ ji̱ kamera ni a puɔ̱nydun ba ŋäc i̱ cɛ ji̱ wä attack. Wec mɔ dee jek. A mëë naŋ kä Gambɛl kɛ naŋ kä South Sudan. Mi bɛ pak ci lia̱a̱dan ŋuɔ̱ɔ̱ŋni. Norway jɛn tekɛ relationship kɛ America kɛ Burundi. Mi nyith America tëë wec mi. America is a mlo. Ya America tëë yio̱w thilɛ yio̱w. Norway tëë yio̱w. Mun a ko̱r kä America dee America wat gɔ yɛ ma walkɛ. Aŋa yor ɣä piny. But ɛ politic wee cä bä lɛ cop thin. Dee lar I'm a native of Norway kiɛ Norwegian. Ko ba 16 years. Ɛ yaŋ wa dɔŋ bä ɛ baŋ retire bä te yio̱w ti gɔw. Ku baŋ ben kɔn kɛ ni ti gaat tiani kɛ run kä. Mi ca ka̱c raar ɛ can ta̱a̱ duelä. Mi ca ka̱c raar yɛ wä thuk duelä ca gateway de ca bäl. Kɔn kawai cä rɛ juäl kɛn ɣöö. Ɛ nyɛ liŋ dieth kiɛ gat kawai. Wä nɛy mɔ, mäni lunyda jɔk, thilɛ problem kɛ. Thilɛ kɛ problem kɛ. Ko a language they speak, ɛ jɛn language in ruacɛ kɛ jɛ. Mayai lɛ kɛn a nhɔk. Ɛlɔ̱ŋ. Mɛ nɛy ti kɔŋ lɛ nɛy wä kɛ nuɔ̱ɔ̱c ŋäc kɛn. Cɛn liak ni rɔɔdɛ wanɛ. Ba lat ni ɣöö yɛn dhɔɔl ti pay ben. Wuni kapɛ wi̱dun piny. Ti lɛ yɛn ɛ kueth kɛ kɛn kuakä record. Thok ŋäc ni ɣöö dɔ̱ŋ lat diɛ thokdun kua yɛ translate. Kɛ thuk ti gööl. One day bi raan bɛc dee jak. Ɛn dämuɔɔrun landlord. Kä Nyɛwum pek niɛm Nasir. Duŋdi̱t Nyubuɔl. Di jiök message mɛ. Wiaa lɛt kɛ latdun ba lueek ni yɛ. Yɛn dhɔl i̱ cä mention thil mi luɔt kä yɛ. Nööŋ ni yɛ as a for example. Ko ji̱th la ɣöö mi ken ŋɔak lat kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n cakɛ dee wä liŋ kɛ nyin nhial. So mi nhɔk yɛn ɛ mäni yɛn dhɔl la bä kui̱ mi la cual ŋu Libya wä Europe mi ci ben thi̱n. Cäŋ ca cärɛ ri mi ca gɛr cäŋ ca cot kac ga̱a̱ny bi biɛt bi kɔn guic ni ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ri thil mi dual kɛ raan la naŋ ji̱ gua̱a̱ŋ go̱o̱ri kä mi ti cuɔ̱ŋ ba ka̱m thil ɛ gupä. Ɛn jäli yio̱w ri 1 million. Ɛ cäŋ ɛ Kiir ɛ gat ɛ ci ben kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ yio̱w gua̱n ŋu ŋa̱th kɛ liɛl luɔc kɛ yɛ kä South Sudan. They do not joke. Kä constitution diɛn ca go̱ri i̱ bɛ te ram mi wä te kä against.